Shalom mejuah-juah, senina Moria si nikelengi kami, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Bujur ninta man Tuhan jumpa ka kita i bas bahan PA Morianta i bas sada minggu enda. Si nibuat i bas Ulangen 24 ayat 7, tapi sope si e mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto-toto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Sampati kami i bas kami ngantusi katandu si badia, terlebih i bas kami ngelakokenca tengah-tengah kegeluhen kami, selaku sekalak diberu, selaku sekalak nande, i bas jabu kami bage pe bas pendahin kami. Enda me kami Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ulangen 24 ayat 7 bagenda kata Dibata. Ise si nculik temanna sapih-sapih bangsa Israel, jenari jadikenna budakna ntah idayakenna jadi budak, la banci la iukum mate. Alu bage ibersihkenndu me kejahaten si bagenda. Kekelengen ni Dibata si jadi tema PA Morianta i bas sada minggu enda, e me ngergai teman. Alu dua tujun meteh maka trafficking lit i bas undang-undang Israel, ula jadi pelaku trafficking i bas kegeluhen. Mungkin saja sebagin kita istilah trafficking la asing man banta. Tapi mungkin banci jadi lit piga-piga i bas kita istilah trafficking e asing denga. Trafficking e adalah suatu bentuk i ja sesekalak ngelakuken kekerasen atau menculik seseorang guna ibahanna jadi pekerja, mungkin pekerja seks ras si debanna. Artina bahwa perbuatan si nilakukenna e adalah suatu pemaksaan demi mungkin keuntungan i bas dirina. Jadi kekelengen ni Dibata, adi siidah i bas bahan PA Morianta enda, si ngatakensa ngergai teman, ngergai kalak si deban, kemungkinan besar hal trafficking la akan terjadi i bas kegeluhen enda. Saja ngenca dah kam, adi siidah mungkin si tonton televisi, si oge akan di media sosial ras si debanna, trafficking e melala terjadi, apalagi dengan situasi sulitna genduari ndatken pekerjaan. Banci iming-imingi guna mereken pekerjaan, padahal situhuna dia akan menjual orang itu menjadi pekerja di luar negeri ras si debanna. Janah kekelengen ni Dibata adi bas bangsa Israel, memang i jenda jelas ituriken ise si nculik temanna. Sapih-sapih bangsa Israel jenari ijadikenna budakna, ntah idayakenna jadi budak la banci la iukum mate. Alu bage bersihkenndu me kejahaten si bagenda. Ertina bas tengah-tengah bangsa Israel, guna banci menculik orang lain atau melakukan trafficking untuk dilakukan jadi budak, hal itu sama sekali la banci ilakoken. Sebab ia adalah sama-sama sebangsa. Ertina dah kam ketika sesekalak dalam kesusahan, dia sendiri dengan rela menjual dirina jadi budak. Tapi sada saat pagi, bas tahun Yobel, dia akan dibebaskan. Ertina kekelengen ni Dibata, la lit i je paksaan, apalagi memaksa, menculik untuk diperbudakkan. Hal e suatu kekerasan nandangi diri kalak si deban. E makana bas bangsa Israel, kalak si bage harus iukum. Segelah ola min e terjadi tengah-tengah bangsa Israel, tapi banci ia saling ngergai sebagai sada bangsa pilihan Tuhan. Saja ngenca kekelengen ni Dibata adi sinen tengah-tengah masyarakat genduari. Ya, mungkin bas berita ada anak 15 tahun di Sukabumi diculik guna banci ibahan pekerja seks i Papua ras si debanna. Jadi melala si tuhuna kasus trafficking e bas sekitarta. Saja ngenca maun la kita si angka, la si eteh bahwa itu adalah suatu kekerasan, suatu penculikan, suatu pemaksaan. Iiming-imingken kam kari banci dat pendahin, tapi si tuhuna gaji pe la dat. Tapi pekerja, itu adalah kasus trafficking. Jadi kekelengen ni Dibata, ola min kita selaku Moria, mungkin dalam pekerjaan kita, dalam usaha kita, kita menjadi pelaku trafficking, melakukan pemerasan, melakukan penculikan supaya bisa dipekerjakan nandangi keuntungan diri kita sendiri. Tapi adi banci kitalah menjadi orang-orang, pelaku-pelaku yang justru melepaskan orang-orang lain dari trafficking. Karena apa? Karena kasih dalam diri kita si nibereken Kristus e man banta, si erbahanca kita ngasup ngergai teman. Ntah kuga gia ia, kurang gia misalna akapndu sempurna fisikna, kurang gia akapndu akan buatenna lit secara ekonomi, tapi ngasup kita ngergaisa. Kita hanya menawarkan kebaikan, kelepasan dari mereka dari keterpurukannya, bukan membuat mereka dipaksa untuk bisa dipekerjakan, ya, dipekerjakan dalam pekerjaan-pekerjaan si kurang mehuli hanya untuk keuntungan kita. Saja mari kekelengen ni Dibata selaku kita Moria. Ntah banci jadi lit i bas sekitarta e, ntah anak Morianta, ntah Morianta si mengalami trafficking, kiranya kita ambil bagian untuk bisa melepaskan mereka dari ketertindasan mereka, dari keterpurukan mereka, dari pemerasan mereka. Segelah alu begi bas bangsa Israel ndai, dungna lanai pagi lit si bage. Artina yang ada adalah kita saling menghargai satu dengan yang lain, kita saling menopang satu dengan yang lain, sehingga terjadi kebaikan i bas tengah-tengah geluhta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, ikataken kami man bandu, i bas katandu si banci dengkehken kami. Banci jadi sekitar kami e pe lit nge trafficking, Tuhan. Tapi la angka kami, la antusi kami. Tapi kenca kami ngantusisa, pengasup kami guna banci la jadi pelaku trafficking, tapi justru nampati teman-teman kami si mungkin mengalami penderitaan karena trafficking enda, si erbahanca kami selaku